السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. Nɛawed ad ken-d-nini ay aytma, lɛid-nwen d amerbuḥ, d aseɛdi, ad iqbel Rebbi, ncallah, fell-aneɣ fell-awen. Iqqar-d Abu Hurayra radiyallahu anhu, yenna-ak yiwen n wass nnejmaɛ waḥid Nnbi, taẓallit n Rebbi d sslam-is fell-as, فقال صلى الله عليه وسلم: إني أعلمكم خصال فخذوهن عني، أو إني أعلمكم خصال فمن يأخذهن ويعمل بهن أو يعلمهن لمن يعمل بهن. فقال أبو هريرة رضي الله عنه، قال: قلت أنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فأخذ بيدي فجعل يعدهن فيه. فقال صلى الله عليه وسلم: اتق محارم الله تكن أعبد الناس، وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس، ولا تؤذ جارك أو أحسن إلى جارك تكن مؤمنا، وأحب لنفسك ما تحب للناس، أو أحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما، ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. رواه الإمام أحمد في مسنده والترمذي في سننه. من عادة النبي صلى الله عليه وسلم ay aytma, annu yettweṣṣi imdukal-is, ineṣṣeḥ imdukal-is. ومن حكمته صلى الله عليه وسلم أنه أحيانا هو الذي يبادر إلى الوصية والنصيحة، وأحيانا d nutni i d-yettasen, ṭṭalaben lwaṣiyya u ṭṭalaben nnaṣiḥa. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يراعي بحكمته حال الناس خلال وصيته ونصيحته. Wayella mi ara d-yas yiwen ad t-inṣeḥ, neɣ ad s-d-iṭleb nnaṣiḥa, u ad d-iṭleb lwaṣiyya, illa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ittweṣṣi kul yiwen lḥala-ines, yeɛni ittṛaɛi lḥala n lɛibad. Fa yusa-d yiwen ɣer ɣur-s, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, weṣṣi-yi." Yenna-yas: "Ur feqqeɛ ara, لا تغضب." فردد مرارا قال: "أوصني." قال: "لا تغضب." ثم ردد مرارا قال: "أوصني." قال: "لا تغضب." Tlata iberdan-nni ur feqqeɛ ara. Iwacu? Iwala Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam annu wayi tlaq-as nnaṣiḥa-yi, li'annu d argaz yellan ifeqqeɛ bezzaf. Fa yenna-yas Nnabi: "Ur feqqeɛ ara." Yusa-d yiwen ɣer ɣur-s, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, دلني على عمل يدخلني الجنة." Yenna-yas: "عليك بالصوم." Yusa-d wayeḍ, yenna-yas: "أي العمل أفضل؟" Deg rriwayat, yenna-yas: "عليك بالصوم فإنه لا عدل له." Yusa-d wayeḍ, yenna-yas: "دلني على أي عمل أفضل؟" Yenna-yas: "الصلاة في وقتها." Fa kul yiwen yettṛaɛi Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam lḥala-ines. وكان النبي عليه الصلاة والسلام في نصيحته ووصيته ودودا رحيما، كان يتبع ذلك من الود والمحبة والشفقة والرحمة حتى يكون ذلك أبلغ. Fa nnaṣiḥa d lwaṣiḥa ay aytma, ilaq ad tili برحمة وشفقة. Akken i icehhed Rebbi fell-as deg Lqur'an Lkarim: "ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك." Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d D ayi كان يبادر من وصاياه صلى الله عليه وسلم, illa yettbadar, d netta i yettweṣṣin, asmi ara d-illa iwala-d lḥaǧa i yellan d lxalal zi-sen, neɣ iwala-d lḥaǧa i yellan tbeddu akka tetteffeɣ-d deg lmujtamaɛ, illa Nnabi عليه الصلاة والسلام d netta i yettweṣṣin imeddukal-is, neɣ lmujtamaɛ-ines, neɣ lumma-ines بأكملها. Fa yenna-yasen Nnabi عليه الصلاة والسلام, yenna-yasen: "Atan ad kum-ɛelmeɣ kra n lxiṣal. Menhu ad tent-yawi, wa ad ixdem zi-sent, neɣ ad tent-yawi, wa ad iḥuf, wa ad iweṣṣi win ara ad ixedmen zi-sent." Ikker-d Abu Hurayra, yenna-yas: "Nekk, ya Rasul Allah." Yenna-yak, iṭṭef-it deg ufus wakka, ibeddu iḥseb-itent-id. Yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa. Akken i ɣ-isent-teslim deg tazwara. Ad nebdu, ay aytma, deg lwaṣiyya tamezwart. Inna-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام, lḥaǧa tamezwart: "اتق المحارم تكن أعبد الناس. اتق المحارم تكن أعبد الناس." شو معناتها المحارم؟ محارم يعني ما حرم الله، المهلكات، ayen i iḥerrem Rebbi. Fa yenna-yak Rebbi: "Beɛɛed, wexxer iman-ik, ijbed iman-ik, ayen i k-iḥerrem Rebbi سبحانه وتعالى." Fa Rebbi سبحانه وتعالى ixdem ẓẓerb. Fa yenna-yak Rebbi: "Ẓẓerb-ayi ur t-tɣerriḍ ara, wexxer-ik zi-s, beɛɛed-ik zi-s, ayen i k-ḥerrmeɣ, rwel fell-as." فمن المحرمات أنه ad ibɛed yiwen f tissit n ccrab. من المحرمات المظالم، من المحرمات tukerḍa، من المحرمات الزنا والفواحش، من المحرمات الربا، من المحرمات النميمة، الغيبة، شهادة الزور، قذف المحصنات، إلى غير ذلك، ayen i iḥerrem Rebbi جل جلاله. Fa yenna-yak Rebbi سبحانه وتعالى: "Rwel-ik ayen i k-iḥerrem Rebbi." ثم أنه ليس المقصود أنه dayen المحارم, ay aytma, أنه ad tbeɛdeḍ, ad twexxreḍ kan ayen i k-iḥerrem Rebbi. لأنه تقوى الله عز وجل هو أن تبتعد عما حرم الله لك، وتأتي بما فرض الله عليك. أنه ad twexxreḍ deg ayen i k-iḥerrem Rebbi. Jbed iman-ik deg ayen i k-iḥerrem Rebbi. وفي نفس الوقت, ay aytma, ilaq ad tawiḍ ayen i d-iwǧeb Rebbi fell-ak. Ilaq ad txedmeḍ ayen i d-ifreḍ Rebbi fell-ak. D wayi i d ttaqwa, d wayi ara d-yalin deg ddarajat. Fa ay aytma, التقوى والقرب إلى الله عز وجل am ddruj. Am ddruj. Akken ara tettbiɛideḍ, ad tettwexxireḍ iman-ik f ayen i k-iḥerrem Rebbi, wa txedmeḍ ayen i d-ifreḍ Rebbi fell-ak, akken ara tettaliḍ tiderjin, ad tettɣarabeḍ ɣur Rebbi جل جلاله. ثم أن مفهوم لدى بعض الناس أنه ظنوا أنه طاعة الله عز وجل f wayen i d-iḥerrem, ad ibɛed kan f wayen i d-iḥerrem Rebbi. Fa ma yella tenniḍ-as: "Ya Ɛebdellah, Rebbi ifreḍ-d Rebbi fell-ak taẓallit, arwaḥ ad tẓalleḍ. Ilaq ad tẓalleḍ, ilaq ad tṭuɛeḍ Rebbi." Kini ṣeḥ, nekki ur ttẓallaɣ ara, nekki ur ttẓallaɣ ara, walakin xṭiɣ yir iberdan. Xṭiɣ yir iberdan, xṭiɣ tissit n ccrab, xṭiɣ ddexxan, xṭiɣ la drogue, xṭiɣ, jebdeɣ iman-iw merra yir iberdan. Lxedma kan axxam. Lxedma axxam, lḥemdulillah. Ṣeḥ, wayi d ayen lɛali. Wayi aql-ik tewwiḍ-d yiwen cceq. D ayen lɛali, d lɛebd yellan ibɛed f wayen i t-iḥerrem Rebbi, ibɛed f yir iberdan, walakin mazal-ak nneṣ yiṭen. Ilaq ad tṭuɛeḍ Rebbi. Ilaq ad tẓalleḍ i Rebbi. Ilaq ad tḥuǧǧeḍ i Rebbi. Ilaq ad tẓummeḍ. Ilaq ad tẓekkiḍ ma yella isekf-ak Rebbi. وبعضهم ظنوا أن مفهوم العبودية أنه d taẓallit kan, وأنه ṭṭaɛa n Rebbi lɛalamin d rebɛa n leḥyuṭ-ayi kan. Ikcem-d, ittẓalla, umbeɛd mi ara d-iffeɣ, neɣ leɛca, neɣ deg lxalawat, ad t-tafeḍ ixeddem ayen yebɣa. Nnan-as: "Ya Ɛebdellah, deg Ṛebbi atan txeddmeḍ ayen i d-iwara, kini nekki ala, nekki ttẓallaɣ." فالعبودية ليست في الصلاة فقط. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: "إن من أمتي من يأتي يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضا، فيجعلها الله هباء منثورا." فقال ثوبان رضي الله عنه: "صفهم لنا يا رسول الله، جلهم لنا يا رسول الله، على أن لا نكون منهم." Nni-as: "Beyyen-aɣ-ten-id ya رسول الله, menhu d wiyak-ayi, iwakken ur nettili ara seg-sen." فقال: "أقوام يأخذون من الليل ما تأخذون." Lɛibad yellan ttẓallan, ttqeyyimen lleyl, akken i txeddmem kenwi. فإذا خلوا انتهكوا حرمات الله عز وجل. Nesɛa aytma جمع تبرعات لفائدة الجمعية الدينية لمسجد الرحمة، قرية أغبالة، بلدية بني جليل، والله لا يضيع أجر المحسنين. Idan aytma, lwaṣiyya tamezwart i iweṣṣa zi-s Nnabi عليه الصلاة والسلام Aba Hurayra d lumma-ines akken ma tella, inna-yas: "اتق الله، اتق محارم الله، تكن أعبد الناس." فالعبودية aytma, وهي d tayi i s-qqaren تقوى الله عز وجل، أن تجتنب ما حرم الله وتأتي ما فرض الله. Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه, ad yerḍu Ṛebbi fell-as, imlaqa-d yiwen wass akka Ubay ben Kaɛb. Inna-yas: "Ya Ubay, d acu i lmeɛna i d ttaqwa?" Ṛebbi iweṣṣa-yaɣ aytma s ttaqwa. "ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله." أن اتقوا الله. Inna-yas: "Acu lmeɛna n ttaqwa?" Inna-yas: "يا أمير المؤمنين، أما مشيت في أرض ذات شوك؟" Ur teddiḍ ara akka yiwen wass akka, deg yiwen umkan akka yeččur d isennanen? Inna-yas: "نعم." "فماذا صنعت؟" D acu i txedmeḍ? Inna-yas: "شمرت عن ساقي." Suliɣ akka iṭarren-iw. "فجعلت أنظر إلى ما أقدم أو إلى أين أضع قدمي." Inna-yas: "Cemmreɣ f iṭarren-iw, refdeɣ-d aqerruy-iw, ṭṭalayeɣ anda ara d-ɛelleɣ, anda ara d-serseɣ iṭarren-iw." Inna-yas: "هذا أو ذاك هو التقوى." D winna i d ttaqwa. Annu ad icemmer lɛebd f leɛmer-is, uqbel ad d-yini ameslay, ad issali, ad yaṭur, acku ameslay-nni d ameslay i yesserḍawen Ṛebbi, neɣ d ameslay i yessefqaɛen Ṛebbi. Uqbel ad tesɛuḍ lḥaǧa s ifassen-ik, uqbel ad tesɛuḍ lḥaǧa, uqbel ad teṭṭreḍ ar lḥaǧa, uqbel ad tedduḍ ar lḥaǧa, ssali tessatreḍ, teḥṣiḍ mliḥ annu lɛamal-nni, acku d lɛamal neɣ d lxedma neɣ d ameslay ara d-yawin rriḍa n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, neɣ d ayen ara d-issefqaɛen Ṛebbi. Fa ma yella tufiḍ d ayen i yessefqaɛen Ṛebbi, rwel fell-asent. Akken i tregleḍ asmi ara tafeḍ isennanen. Cci tettedduḍ deg ubrid s ṭunubil. Mbeɛd tɛelmeḍ abrid-aya tessneḍ-t, yeččur d imedwan. Tḥefḍeḍ-it merra. Abrid-aya illa amdun à la droite, abrid-aya illa amdun à la gauche. Tebduḍ tettedduḍ s ṭunubil, tettḥadareḍ iman-ik. Rwel akka ɣer tama tazelmaḍt, rwel akka ɣer tama tayeffust, tettḥadareḍ iman-ik. Akken i d-iwwi ad nḥader iman-nneɣ lmeɛṣiya n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Fa lwaṣiyya tamezwart aytma, ini-as: "اتق المحارم." D acu ara tawiḍ? Anda ara tawḍeḍ? "تكن أعبد الناس." D tayi i s-qqaren ddaraǧa tamezwart i yeɛlayen deg lɛubudiyya. Ddaraǧa tamezwart i yeɛlayen deg lɛubudiyya. "تكن أعبد الناس." Ur tqeḍḍuḍ ara aytma-k s iles-ik. Ur tettawḍeḍ ara aytma-k. إلى غير ذلك, ur tettetteḍ ara idrimen n aytma-k. Ur theddreḍ ara ɣef aytma-k. Ur ttakreḍ ara aytma-k. Ur txeddɛeḍ ara aytma-k. فالعبودية aytma ليست كان هي مجرد صلاة، صيام، قراءة قرآن، صدقة، حج. ثم تأتي من المظالم ما يجعل ما تحصل عليه من ذاك الجبال من الحسنات يوم القيامة ad k-iqqel هباء منثورا. ثم ay aytma, ilaq ad neḥṣu yiwet lḥaǧa. أنه ليس مفهوم أنه deg ddin-nneɣ, akken i fehmen kra waytmaten-nneɣ, أنه yettwala أنه الإسلام, ddin-ayi d aberkan. Amek? K-iqqar ddin-nwen, anda i tɣerrbeḍ kan, anda i truḥeḍ d leḥram. Ad teṭṭuciḍ tazuḥ kan akkenni d leḥram. Ad tḥerrkeḍ tazuḥ d leḥram. Ad tedduḍ tazuḥ d leḥram. Ma teddiḍ ar zdat d leḥram. Ma truḥeḍ ar tama tayeffust d leḥram. Ma truḥeḍ ar tama tazelmaḍt d leḥram. Ma teqqleḍ ar deffir d leḥram. K-iqqar tḥerrmem-aɣ kullec. Tḍeyyqem-aɣ kullec. Ala, a gma xaṭi. Waya d lefhama-inek. Wa illa, a lukan ad teḥṣuḍ deg ddin-nneɣ ayen i k-iḥerrem Ṛebbi, تعد على الأصابع. تعد على الأصابع. D drus maḍi ayen i k-iḥerrem Ṛebbi, deg lmuqaren d ayen i k-d-ildi Ṛebbi tawwurt d tawesɛant d leḥlal. Ṛebbi yenna-yak ur ttekcam ara deg tewwurt-ayi. Balak ad tkecmeḍ deg tewwurt-ayi. Ḥerrmeɣ fell-ak ad tkecmeḍ tawwurt-ayi, neɣ ad teffɣeḍ deg tewwurt-ayi. U nekki i iɛelmen i wacu. Walakin ldiɣ-ak-d xilla n tewwura. Xilla n tewwura ldiɣ-ak-d. Ffeɣ zi-sent. Ikcem zi-sent. Ur tteffeɣ ara, ur ttekcam ara deg taka. Ibleɛ-ak yiwet n tewwurt, ildi-ak-d xilla n tewwura. قل تعالوا، قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا. Ibdu iḥseb-itent akka. Mi d-yenna Ṛebbi قل تعالوا أتل, d ddalil ɛla annahu d drus maḍi ayen i iḥerrem Ṛebbi fell-aneɣ. D drus maḍi ayen i iḥerrem Ṛebbi fell-aneɣ. Tumma ay aytma, ayen i iḥerrem Ṛebbi fell-aneɣ, mačči meɛna annahu Ṛebbi ibɣa ad iḍeyyeq fell-aneɣ, la, سبحانه وتعالى. Fa Ṛebbi lɛalamin ay aytma عليم، عليم حكيم، يعلم ما كان وما يكون وما لم يكن لو كان كيف يكون. Ṛebbi جل جلاله iɛlem d acu yellan, d wacu ara d-yili, u d acu ara d-yili, lukan ad d-yili, amek ara d-yili, سبحانه وتعالى. Iḥerrem Ṛebbi سبحانه وتعالى fell-aneɣ tissit n lxemṛ. Lxemṛ. Yiwen n ṣṣenf deg lmecrubat. Iḥerrem Ṛebbi fell-aneɣ lxemṛ. Walakin xilla n lmecrubat inna-k d leḥlal, ssu-tent. Xilla n lmecrubat. Iḥerrem Ṛebbi fell-ak yiwet n tewwurt kan. Tumma iḥerrem-itt i lmaṣlaḥa-inek. Li'annu iɛlem lxemṛ-ayi yesɛa laḍrar. Muskir. Yesruḥay leɛqel. من أضراره annu lɛebd ma yella iɣib fell-as leɛqel-is, izmer ad ineɣ iman-is, izmer ad ineɣ baba-s, izmer ad ineɣ tarwa-s. Tumma d laḍrar i d-ittawi f lǧetta-ines d ṣṣeḥḥa-ines, d ayen i iɛlem Ṛebbi, ur nettwali deg lwaqiɛ. Yenna-k Ṛebbi, mbeɛd fwa nekk i iɛelmen i wacu. I lmaṣlaḥa-inek. Iḥerrem Ṛebbi fell-ak aksum uḥelluf. لحم الخنزير. Ayen i iɛlem Ṛebbi zi-s d laḍrar, iḥerrem-it i lmaṣlaḥa-inek. Ini-ak ur ttett ara. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. Ṛebbi i iɛelmen سبحانه وتعالى. Fi lmuqabil, ildi-yak-d xilla n tewwura. Aksum uɛudiw, aksum uɣelmi, aksum ubeqri, amaɛiz, سبحان الله. وغير ذلك من الطيور. Ildi-yak-d xilla n tewwura. Iḥerrem Ṛebbi fell-ak tawwurt-ayi. Iḥerrem-itt i lmaṣlaḥa-inek. Iḥerrem Ṛebbi fell-ak tukerḍa. I wacu? Li'annu tesɛa lmaḍerra i lɣir-ik. Tettḍurruḍ ayetma-k. Ildi-yak-d xilla n tewwura, ildi-yak tawwurt n ttijara. Ruḥ ad txedmeḍ, ruḥ ad ttajreḍ. ثم التجارة أحل الله عز وجل في، وأحل الله لكم البيع وحرم الربا. Lḥaṣun ay ayetma, ur ṭwileɣ ara fell-awen, neẓra lwaṣiyya tamezwarut. Annu inna-yak Nnbi: اتق المحارم تكن أعبد الناس. Ad tleḥqeḍ ddaraǧa lɛaliya. Ma yebɣa Ṛebbi deg ddurus i d-itteddun, ncallah, ad nẓer lwaṣiyya wis snat, anda i d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام: وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. نكتفي بهذا القدر. أسأل الله عز وجل أن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم.